bah déjà, merci beaucoup à tous qui vous êtes connectés ce soir. Je suis absolument désolée parce que c'est de ma faute si la semaine dernière, enfin de ma faute, pas vraiment, mais ça venait de mon côté pour le petit problème technique qu'on a eu la semaine dernière. Crohn-Serram étant en Alsace et moi en Haute-Savoie, il y a eu des soucis sur des travaux, la ville à côté de chez moi. Et du coup, Internet a été coupé toute la journée jusqu'à 21h et on n'a pas pu faire le webinaire pour cette raison. Donc, merci beaucoup d'être avec nous ce soir. On est là pour parler du coup du bruxisme. Je suis le docteur Inès Mezels, pour ceux qui ne me connaissent peut-être pas. Je suis chirurgien dentiste installée maintenant en Haute-Savoie. Et puis, on va avoir avec nous deux prothésistes de chez Crohn-Serram, donc David et Marion, que je vais laisser se présenter tout de suite s'ils ont la main. Bonsoir. Bonsoir. Je commence? Oui, bien sûr. Alors, Marion, je suis responsable du secteur adjointe chez Crohn depuis septembre 2019 et j'entame ma 19e année dans la prothèse. Alors moi, c'est David. Je suis prothésiste depuis plus de 25 ans, maître prothésiste, et je suis chez Crohn depuis plus de 10 ans et j'ai en charge la responsabilité qualité de toute l'entreprise. Super. Du coup, c'est parfait. Donc, ce webinaire va se dérouler en 3 temps. On va avoir une première partie un peu plus théorique, vraiment sur le bruxisme d'un point de vue clinique, étiologique et tout ça, un peu plus scolaire peut-être. Une partie qui va être vraiment prothétique, où c'est les prothésistes qui vont vous expliquer comment se déroule la réalisation des prothèses. Et puis, on aura un petit moment, voire un gros moment d'échange, je pense, parce qu'on a déjà eu des questions en amont auxquelles on va répondre tout à l'heure. Et je pense qu'il y aura pas mal de choses dont on pourra échanger. Donc, on commence tout de suite. Je vous partage le diapo avec cette superbe photo. Alors, allez. Voilà. Donc, je vous ai pris une photo d'un des cas les plus parlants, je pense, surtout pour nous les Français. Donc, on va discuter ce soir du bruxisme, le reconnaître et le prévenir. Le bruxisme, vous allez le voir, ne se traite pas, mais il y a quand même plein de solutions qu'on peut proposer à nos patients pour les soulager, les rassurer et les accompagner. Et c'est ce qu'on va voir du coup tout de suite. Donc, définition en rappel, tout simplement, juste pour faire un petit tour d'horizon. Le bruxisme, c'est le fait de grincer et de serrer des dents. C'est ce qu'on doit distinguer dans le bruxisme centré et le bruxisme excentré. Le bruxisme centré, c'est quand on serre des dents, tout simplement, et l'excentré, c'est quand on glisse, quand on grince. Il y a 2 formes, la diurne et la nocturne. La forme qui est plutôt en serrage, quand on serre des dents sans glissement, a plutôt tendance à être retrouvée sur les formes diurnes que les formes nocturnes. C'est une parafonction, donc comme toutes les parafonctions, ce sont des mouvements répétitifs, involontaires et anormaux. Et le bruxisme, pour sa forme nocturne, peut être considéré comme une parasomnie puisqu'il s'agit d'une activité anormale qui intervient pendant le sommeil. En chiffres, alors vraiment très rapidement, parce que vous allez le voir, ces chiffres, on a du mal à avoir des chiffres qui sont justes parce que le bruxisme est vraiment une pathologie multifactorielle et c'est vraiment du coup des études qui sont souvent biaisées pour avoir des chiffres. Donc globalement, ça touche à peu près 10% des adultes, un peu plus les enfants et les adolescents. Mais il faut savoir qu'il y a quand même 60% de la population qui présente une activation des muscles masticateurs pendant le sommeil, sans que ça soit forcément considéré comme du bruxisme pour autant, mais comme quoi on a un terme. C'est donc difficile de définir le bruxisme en chiffres parce que c'est une pathologie, je le disais, multifactorielle avec beaucoup d'étiologies possibles. Depuis peu de temps, on a des études qui ont montré qu'il y a une part génétique dans le bruxisme, donc d'où le fait que le prendre en charge va vraiment être compliqué. Forcément, le stress et l'anxiété, c'est des facteurs psychosociaux qui vont jouer en faveur du bruxisme. On a eu des communiqués de pays adjacents au nous, donc Danemark, Suisse. Il y a eu le Canada aussi, qui ont montré que depuis les événements de l'année dernière, il y a vraiment une hausse des cas de bruxisme qui est vraiment significative. Donc, comme quoi l'anxiété et le stress, ça joue beaucoup. Les troubles du sommeil dans les apnées, les prises de psychotropes, certaines drogues aussi, les reflux gastro-œsophagiens. Ça, c'est vraiment un point qui n'est pas à négliger. Si un patient vous fait signe qu'il a des reflux,
qu'il a eu certaines opérations gastriques aussi qui peuvent engendrer des reflux. Il y a de fortes chances qu'il présente un bruxisme. Le mécanisme toxicologique est reconnu aussi, café, tabac, alcool, des troubles musculo-articulaires, etc. Je porte juste votre attention sur le fait que le bruxisme peut donner des troubles occlusaux, puisque forcément on a des usures qui peuvent entraîner des troubles occlusaux, mais l'inverse n'a pas été forcément prouvé. Ce serait logique de penser que d'avoir des troubles occlusaux, des malpositions, des dents manquantes par exemple, donne un bruxisme. Ça serait logique de le penser. Par exemple, chez les adolescents, quand on est en denture mixte, en pleine dentition, on a des bruxismes réactionnels. Donc, il serait logique de penser que des troubles occlusaux donnent du bruxisme, mais à ce jour, ça n'a pas été prouvé. Au niveau du tableau clinique, on va faire rapidement un petit tour. Vous le connaissez sûrement. Au niveau dentaire, on a des pertes de substances qui sont occlusales et cervicales. Vu que les forces sont complètement anarchiques, démesurées et excessives, on a des pertes occlusales et du coup des fragmentations plutôt améllaires au niveau cervical. S'en résulte de tous les problèmes qui vont avec, perte de DV, hypersensibilité, troubles occlusaux, etc. Au niveau cervico-facial, des douleurs musculaires et articulaires et des céphalées. Et au niveau parodontal et muqueux, on a aussi des signes qui peuvent nous orienter vers du bruxisme. On peut avoir au niveau parodontal de l'inflammation gingivale et de l'élargissement desmodontal. Donc avec l'élargissement desmodontal, ça peut donner en premier lieu des mobilités et par réaction excessive, du coup, des ankyloses. Et au niveau muqueux, on peut voir une linea alba, pareil, qui est un peu excessivement marquée. Donc cette linea alba, vous la connaissez, c'est sur la photo juste ici, cette ligne qui est marquée avec l'indentation au niveau des joues. On la voit chez beaucoup de patients qui ne sont pas forcément bruxomanes, mais elle peut nous orienter quand même vers ce diagnostic si on la voit très marquée. Le diagnostic, du coup, il est essentiellement clinique avec l'examen extra- et intraoral. Il va être radiologique aussi, puisqu'on voit des pertes de substances améllaires, par exemple, au niveau de la radio, mais il va essentiellement reposer sur l'anamnèse. Le dialogue, il est essentiel pour pouvoir déceler ce bruxisme. Je l'ai marqué en rouge, en gros, il y a 80% des épisodes de bruxisme qui ne sont pas associés à des bruits dentaires. Donc, dans l'anamnèse que vous faites, posez la question, est-ce que votre conjoint vous a déjà dit que vous faites du bruit en serrant des dents la nuit, en grinçant des dents? C'est une question dont on peut largement s'éloigner pour plutôt s'orienter vers est-ce que vous avez des fois des douleurs musculaires, des migraines. Ce sont des questions qui sont beaucoup plus parlantes pour le patient. Au niveau du diagnostic différentiel, je passe très rapidement dessus et je n'en ai listé vraiment que quelques-uns parce qu'il y en a beaucoup. On a les érosions. Là, je vous ai mis un exemple en photo d'érosion chimique qui concrètement vraiment sont vraiment concaves. Ce sont des usures qui n'ont pas du tout la même anatomie que celle liées au bruxisme. On peut avoir aussi des usures dentaires liées à l'âge. Donc, il faut bien distinguer aussi l'âge de votre patient et l'usure occlusale qu'on voit. Si on voit des usures occlusales chez quelqu'un de 40 ans ou si on en voit des modérées chez quelqu'un de 70 ans, c'est peut-être tout simplement que la dent, elle a bien vécu et ce ne sont peut-être pas des usures liées à un bruxisme. Et puis, l'édentement aussi peut donner un diagnostic différentiel. Si, par exemple, on a une 6 qui manque entre la 5 et la 7, la 5 et la 7 vont forcément avoir des répartitions de force qui ne sont pas bonnes et donc des usures occlusales anormales, mais ce n'est pas pour autant qu'on a forcément un bruxisme. Au niveau de la prise en charge, alors ça ne se traite pas, c'est ce que je vous disais, mais on a beaucoup de solutions pour accompagner les patients. Pour les préventions dentaires, ça va passer par des gouttières. Et je pense que c'est ça qui vous intéresse essentiellement ce soir pour les prises en charge. Donc, on en a deux qui sont vraiment reconnus, les gouttières globales et les gouttières NTI-TSS avec donc les butées occlusales antérieures. Je ne vais pas les développer, ces butées occlusales antérieures, parce que d'une part, tous les labos ne les font pas. On les voit de moins en moins et elles ont quand même des effets indésirables, notamment au niveau articulaire, qu'on ne cherche pas vraiment. Donc, je vais plutôt parler des gouttières globales. Donc, elles doivent être thermoformées, elles doivent être rigides. Je vais le répéter tout plein de fois, mais vraiment, elles doivent être rigides. 1,5 mm d'épaisseur, aller jusqu'à 2 mm peut-être. Maxillaire ou mandibulaire, c'est égal. La découpe doit être rétentive. Donc ça, c'est à demander à vos prothésistes, mais il faut leur indiquer sur les fiches de labo qu'est-ce que vous attendez. La découpe rétentive, c'est-à-dire au niveau des collets, en tout cas en dessous des lignes de plus grand contour pour avoir cette rétention. Et bien évidemment, il faut que ça soit adapté d'un point de vue occlusal. Donc, le prothésiste, il peut déjà vous faire une adaptation occlusale si vous avez envoyé 2 moulages à votre prothésiste. Mais il va falloir de toute façon réadapter au fauteuil, ça c'est sûr. Et
peut-être pas en une seule séance. On peut être amené à revoir le patient, puisque quand il va serrer sur sa gouttière, peut-être qu'il va se rendre compte à la longue qu'il y aura des surocclusions, des choses qui gênent à certains endroits. Donc voilà, et le fait que ça soit rigide, donc je vais tout de suite le préciser, c'est vraiment pour éviter d'aggraver le bruxisme. On peut songer à des gouttières qui sont... Alors maintenant, on a des nouveaux matériaux, les prothésistes vont vous en parler après, avec une partie qui est plus souple et une partie rigide à l'extérieur. Ces gouttières-là peuvent être indiquées, mais on préconise quand même de les indiquer temporairement pour arriver à quelque chose de rigide. Peut-être pour habituer le patient qui aurait du mal à avoir quelque chose qui contentionne comme ça ses dents, qui soit très, très rigide. Mais il faut vraiment passer sur du rigide. J'insiste parce que si vous mettez du souple, on a en fait une proprioception au niveau des dents. Si vous mettez quelque chose de mou en bouche, comme un chewing-gum par exemple, c'est le bon exemple, vous allez avoir envie de serrer encore plus dessus, de mâchouiller le truc. Et c'est du coup tout ce qu'on ne cherche pas. On veut libérer nos muscles et les soulager, ne pas du tout les remettre en tension encore plus que ça. La seule limitation qui est décrite à ce jour, c'est chez les épileptiques et les personnes qui sont en grand manque de dextérité. C'est un risque, en fait, on a un risque avec les gouttières d'ingestion et d'inhalation. Si les gouttières fracturent, par exemple avec des claquements chez un épileptique en pleine crise, ça pourrait peut-être fracturer et on arrive quand même du coup avec des choses assez petites qui pourraient être avalées. Prise en charge, il faut la penser d'un point de vue pluridisciplinaire. Si votre patient se plaint vraiment fortement de son bruxisme et qu'il a des traitements, par exemple, avec certains antidépresseurs qui pourraient favoriser ça, il faut se mettre en relation avec le médecin. La gestion de l'anxiété et du stress, les thérapies cognitives et comportementales, avec les psychologues, elles ont largement fait leurs preuves. Et puis la sophrologie, relaxation, l'hypnose. L'hypnose et l'auto-hypnose, on peut la mettre en place à notre niveau dans les cabinets si on est formé, bien sûr. Et puis des spécialistes en addiction, des kinés, des ostéos. On peut aller sur beaucoup de points. La prise en charge pluridisciplinaire à voir avec les prothésistes aussi, parce qu'on va avoir des réhabilitations dentaires qui sont assez conséquentes. Là, vous avez un beau cas. On n'est pas au niveau de Didier Deschamps, mais pas loin. Donc voilà, c'est des choses qu'il faut considérer. Et je voulais aussi porter l'attention sur l'orthophonie. Le fait de serrer des dents, d'avoir constamment la mâchoire qui se met dans une certaine position, on peut avoir la langue qui va se mettre dans une position un peu basse. On peut avoir des soucis de positionnement de mâchoire, c'est-à-dire que des déviations à l'ouverture, à la fermeture, qui peuvent même entraîner des morsures. Ça, si le patient vous décrit ça, clairement, ça va chez l'orthophoniste. Et puis, ce qui va surtout l'intéresser, soulager les douleurs articulaires, musculaires. Donc, les injections de toxines botuliniques dans les articulations, c'est quelque chose qui est assez connu, mais on en revient un petit peu parce que les effets sont très, très courts dans le temps. Ça ne se fait pas vraiment dans les cabinets dentaires. En plus, c'est assez difficile d'avoir des suivis là-dessus. Par contre, les automassages des muscles, ça, c'est quelque chose qui marche très, très bien. Et alors moi, comme ça, je ne vais pas vous montrer grand-chose, mais je vous invite fortement à aller voir cette vidéo sur YouTube de Vincent, qui est créateur de la chaîne Santé, sur YouTube et sur Instagram. Il est masseur kinésithérapeute, ostéo. Et cette vidéo qui s'appelle « Rééducation mâchoire seule » vous montre exactement dans quelle position mettre la mandibule pour faire les massages et de quelle façon vous pouvez masser pour soulager. C'est vraiment top. Et puis, évidemment, rassurez votre patient, accompagnez-le. Le fait qu'il conscientise son problème, c'est déjà un grand pas. Alors, peut-être pas vers sa rémission, vu qu'on ne soigne pas un bruxisme, mais en tout cas, ça va l'aider dans son problème. Ça va lui permettre de trouver des solutions pour soulager. L'auto-hypnose, j'insiste de nouveau, mais ça, on peut le mettre en place dans nos cabinets. Et on peut accompagner notre patient aussi sur l'hygiène de vie, diminution, arrêt du tabac. Et peut-être le sensibiliser, alcool, caféine, c'est des choses assez faciles à notre niveau aussi. Un bruxisme qui est négligé ou qui est mal pris en charge peut avoir des conséquences, surtout des échecs thérapeutiques. Des fractures de céramique, des décollements d'onlets, c'est des choses qui sont assez fréquemment vues. Donc, faire des gouttières, j'ai envie de vous dire, dès que vous avez un doute sur le bruxisme, il y a des pays où ça se fait, faites-en, c'est pris en charge par la sécurité sociale pour les patients. Faites-en, ça va prévenir des casses sur vos travaux et puis ça va vous couvrir vous aussi parce que vous aurez mis toutes vos chances de vos côtés pour que tout se passe bien. Si on prend en charge du bruxisme avec une gouttière souple, on aura une aggravation du bruxisme, aggravation des douleurs musculaires articulaires forcément, et puis j'en ai même pas forcément parlé jusque-là, mais des conséquences esthétiques.
puisque notre Didier Deschamps, il a mis du temps à les faire refaire, hein, ses dents. Donc voilà, donc en conclusion, le bruxisme est quand même une pathologie qui a une forte prévalence, c'est pas négligeable, on en voit tous les jours dans les cabinets sans forcément s'en rendre compte. On peut donc facilement accompagner et orienter nos patients avec des gouttières adaptées et des réhabilitations dentaires prothétiques pour gérer tous ces soucis esthétiques, fonctionnels, etc. Donc, j'avais déjà eu des questions de votre part en amont, auxquelles on va répondre rapidement. Alors, il y en avait certaines, vous n'aviez pas vu la présentation, donc c'est normal, mais j'y ai répondu dans la présentation. Donc, je ne vais pas forcément y répondre, sauf si vous voulez des précisions, je vous laisserai le mettre dans la discussion, on les reverra tout à l'heure. Donc, la première question, c'était préférence pour la mandibule ou le maxillaire. Je l'ai précisé, on peut faire les deux. Par question de choix, en général, on s'oriente quand même vers la mandibule. Esthétiquement, c'est quand même mieux. Au niveau phonétique, c'est mieux aussi. On ne va pas avoir de butée de la langue vers la gouttière sur le palais ou quoi que ce soit, donc c'est quand même plus confortable. Et puis, c'est moins encombrant quand même, quoi. Et pour faire les empreintes, quand on porte la gouttière, on évite les réflexes nauséeux quand on va à la mandibule. Donc, par question de confort, même pour vous dans votre pratique, orientez-vous vers la mandibule. Ce n'est pas pour autant que c'est contre-indiqué au maxillaire, mais si déjà c'est plus agréable pour tout le monde. Ensuite, j'avais eu une question qui était: pourriez-vous nous parler de ce que cela apporte de faire une gouttière de bruxisme indentée par rapport à une non indentée? Alors, par principe, je m'oriente toujours vers une gouttière non indentée, donc c'est-à-dire lisse comme vous avez là sur le diapo, parce que celles-ci sont indiquées pour les relaxations musculaires. C'est vraiment celles-ci qu'on préconise. Je ne sais plus ce que j'ai dit, mais je préconise une non indentée. Je ne sais plus ce que j'ai dit. Une lisse, quoi. Quand elles sont indentées, le souci qu'on peut avoir, c'est qu'on verrouille en fait le patient. Et un peu de la même façon qu'avec une gouttière souple, les dents, elles cherchent un peu leur position. On force en fait quelque chose et ce n'est pas forcément ce qu'on va chercher. Ça peut avoir des indications, mais là, dans un bruxisme, plutôt du lisse, surtout s'il y a des douleurs musculaires qui sont avérées avec. Et une personne avait posé une question très précise. Pour aller plus loin, ce type de gouttière peut servir de gouttière d'évaluation de nouvelles dimensions verticales si on réalise une épaisseur plus importante avant réalisation des futures prothèses. Donc, en fait, la question était, donc, quand on a une gouttière comme celle-ci sur laquelle on va rajouter une résine comme de l'Unifast par exemple pour augmenter la DV provisoirement en vue du futur travail prothétique, je ne l'indiquerai pas parce que le souci, c'est que la gouttière, elle n'est pas indiquée pour qu'on puisse manger avec. Alors que si on veut tester une DV, il faut qu'on puisse tester quand on mange aussi. Pour cette raison-là, la gouttière peut casser. Et pour cette raison-là, je préconiserais plutôt de passer par des cales en composite qui sont collés, on est d'accord, ce n'est pas les beaux compos qu'on est censé faire et tout ça, c'est provisoire, c'est un peu fait dans la salive parce qu'il faut faire croquer le patient dessus en polymérisation, mais c'est quand même plus sympa pour le patient pour qu'il puisse s'habituer. Le fait de les avoir avec les gouttières, on a des risques de fracture, et puis niveau confort, je pense que là, pour que le patient s'habitue, c'est déjà assez difficile de lui relever une DV avec une gouttière, c'est peut-être pas la solution la plus agréable. Donc voilà, je pense que j'ai fait un petit peu le tour. Je vais laisser la parole au prothésiste pour vous faire un peu des vacances de ma voix. Et puis les questions qu'il y aura, on les verra ensemble juste après. On voit rien. Alors chez nous, on voit, par contre, je ne vous entends pas. On voit toujours rien. On n'a pas encore le visuel. En spectateur, je pense qu'on voit le diapo. Est-ce que vous nous entendez? Oui, oui, on vous entend.
D'accord, très bien. Ok, on les passe là. Ouais. De loin. Du coup, tu me dis quand tu veux que je te les passe. Ok. Tu peux te rapprocher du coup. Ok, du coup. On a à gauche une empreinte traditionnelle en plâtre, à droite une empreinte numérique en arcade. Après, on peut passer avec ça. Oui, parce qu'on n'a aucun frein. Aujourd'hui, quand même, un gros pourcentage de la prise d'empreinte est numérique. Et pour nous, c'est aucun frein de réaliser le travail à partir d'une empreinte optique ou d'une empreinte physique. On peut thermoformer sur les deux matériaux, quoi. L'empreinte numérique, on va en designer un modèle et celui-ci va être fabriqué sur une imprimante 3D. Et il n'y a pas de déformation du modèle, même par un thermoformage à chaud. Et on n'a aucun frein, que ce soit en plâtre ou en numérique, quoi. Non. Du coup, à la réception de l'empreinte traditionnelle, elle est collée en plâtre dur. On utilise une plaque vibrante pour éviter les bulles, surtout pas de bulles. Une fois l'empreinte coulée, voilà, la plaque vibrante. Une fois l'empreinte coulée, elle est démoulée. Ça passe pas. J'ai juste un petit souci avec le PowerPoint. Faut que tu laisses la vidéo jusqu'au bout. Jusqu'au bout. Voilà, le plâtre est doucement coulé pour éviter les bulles, comme je disais, sur la plaque vibrante. Toujours en arcade. Non, ça passe pas. Une fois le plâtre durci, il est démoulé, taillé au taille plâtre et bavuré en arcade. On fait en sorte d'avoir une empreinte la plus propre possible. Une fois l'empreinte débulée et nettoyée, on la positionne dans la thermoformeuse. Donc dans un système, on positionne l'empreinte dans des billes parce que ça fonctionne par aspiration. On choisit la plaque selon la prescription du praticien. La plaque est chauffée, descendue et thermoformée par aspiration. C'est d'où l'importance de le faire en arcade. Parce que vu qu'on a un système de traction vers le bas par du vide, en fin de compte, si on laissait le palais, on aurait un problème pour que ça vienne bien plaquer. Et ce qu'on cherche, c'est vraiment une adaptation la plus parfaite, comme on le voulait. On cherche de la rétention, comme on l'avait dit précédemment, la rétention donc sous la ligne de plus grand contour. Et pour ça, il faut vraiment que le matériau vienne se plaquer contre les dents. Et on essaye donc de réaliser un modèle en forme d'arcade où on va enlever toutes les parties résiduelles du socle pour que vraiment on puisse plaquer au mieux sur ce modèle. C'est ça, une fois l'empreinte, le modèle sorti de la plaque, on aura bien la forme des collets et des dents. Pour pouvoir après, je vais lancer la vidéo, commencer à dégrossir la gouttière, à détourer et à découper au collet. Donc là, on découpe en gros la gouttière au disque, ouais. Pour pouvoir après travailler avec plus de précision et chercher vraiment à découper la gouttière au collet. Une fois les gouttières découpées au collet, on passe au polissage de la gouttière. On cherche toujours à rester au-dessus des collets, bien sûr, pour ne pas être au niveau du sulcus, pour pas qu'elle doit être, sinon elle va être blessante pour le patient. Et donc, le but de ces passages de fraise, c'est aussi d'arrondir les angles, qu'on n'ait pas de zones tranchantes qui pourraient venir blesser. Et on reste très légèrement au-dessus du sulcus pour préserver quand même
la parole du client, quoi, du patient. Ouais, après, on peut s'adapter aux patients aussi. On va devoir de temps en temps découper plus haut parce qu'on a une gouttière beaucoup trop rétentive. Ou à l'inverse, descendre plus bas pour aller chercher une rétention. Donc, voilà, ça dépend vraiment du cas que l'on a. Ça reste du sur-mesure. C'est ça. C'est encore réalisé, on parlait d'outils numériques avant, il y a des choses qui arrivent sur le marché, demain, il y a des développements qui arrivent, peut-être quand les gouttières elles seront designées, réalisées différemment par imprimante 3D. Aujourd'hui, que ce soit une empreinte physique ou numérique, on reste sur une fabrication totalement traditionnelle, artisanale et du sur-mesure vraiment adapté à chaque situation clinique. Voilà, et là, on arrive, on finalise la gouttière, on vérifie qu'il n'y ait pas de bord coupant, d'endroits blessants pour le patient. On vérifie que la gouttière applique bien sur le modèle, qu'il n'y ait pas de... Là, qu'on soit bien appliqué, tout simplement. Et voilà les gouttières finies, qui sont toujours livrées Donc dans leur boîte. Là, on a deux types de gouttières. Là. Celle de gauche, c'est ce que Inès présentait, la gouttière non indentée. Et celle de droite, elle est indentée. Alors, nous, à notre niveau, on verra un peu plus tard sur une fiche de prescription, mais nous, on n'a pas d'avis, on n'a pas à avoir d'avis. Nous, on répond à la prescription du client. Si son choix est d'indenter, on va le faire. Donc, l'indentation, elle se fait à chaud. À chaud. Pendant que la gouttière vient d'être thermoformée, elle est encore pendant un laps de temps à température et plus élevée, donc reste encore un peu souple en surface. Et là, on vient la marquer de l'empreinte de l'arcade antagoniste pour venir. Bon, ça fera un peu moins de surocclusion, mais on va avoir tout ce marquage des pointes cuspiliennes dans la gouttière. Donc ça, c'est au choix du praticien. Ça s'est mis en articulateur. On a un articulateur intégré dans la thermoformeuse, ce qui nous permet d'indenter. Voilà. Alors bien sûr que tout part de l'empreinte. On parlait avant d'empreinte numérique ou d'empreinte physique. On n'a pas, en empreinte physique, moi, je n'ai pas de choix de matériaux, alginate ou silicone. On peut faire de très belles empreintes avec les deux, mais pour nous, comme on l'a vu, l'empreinte est le départ, quoi. Je veux dire, donc il nous faut vraiment une empreinte de qualité. Et on est, comme sur l'ensemble, on est des fois confronté à rencontrer quelques difficultés qui ne sont pas forcément vues ou mal analysées avant le départ, parce que nous, chaque travail qui rentre, les empreintes sont regardées avant la mise au plâtre. Donc, on est des fois capable de déceler des choses en amont. Donc, on a mis quelques exemples de photos qui ont été prises sur une simple journée de rentrée. Un matin, on n'a pas réparti ça sur plusieurs jours, c'est un simple matin. On voit cette empreinte-là, par exemple, on a un repli à l'arrière de l'alginate au niveau de la molaire. Alors, ça paraît anodin comme ça, mais quand on va couler le modèle, nous, ce repli va déformer l'empreinte au niveau de la molaire. Alors après, bien sûr, on a différentes solutions. On peut essayer de retrouver la forme par meulage du plâtre, mais on est certain qu'à cet endroit-là, il n'y aura pas une adaptation qui va être parfaite. Et ça, c'est un frein à la qualité du produit. Et surtout sur une zone aussi postérieure, si on est déformé, on peut tout de suite avoir des incidences majeures sur le rapport d'occlusion. Sur celle-ci, on voit au niveau antérieur qu'il y a eu une bulle d'alginate ou un repli muqueux qui s'est fait et qui a empêché l'enregistrement complet. On n'a même pas la fin des collets, on ne voit pas le sulcus. Et donc là, pareil, si on exploite cette empreinte en l'état, on va faire un modèle en plâtre. Mais derrière ça, soit on va être un peu haut sur les dents et on va perdre en rétention, ou encore une fois, ce ne sera pas une réalisation qui sera 100% qualitative. Alors sur celle-ci, on le voit dans la petite fenêtre de gauche, le patient a mordu, lors de la prise d'empreinte, il y a eu un frottement sur le porte-empreinte. Donc, on voit le PE à travers l'alginate. OK. Et encore une fois, une imprécision de l'enregistrement des phases vestibulaires va fatalement engendrer une imprécision de la gouttière.
Et là même, on voit sur ce silicone-là, pardon, sur cet alginate-là, on voit qu'il est granuleux et qu'il n'a pas été bien mélangé. Donc moi, je pense qu'on risque aussi d'avoir un problème dimensionnel sur ce modèle. Et c'est souvent des causes chez nous de réflexion de travaux et c'est un peu dommage. Donc nous, on essaie toujours d'être proactif, de conseiller le client, de l'inciter. Après, s'il désire aller de l'avant et réaliser le travail, on va bien sûr le faire. Ça, c'était un questionnement que nous, on a sur nos fiches laboratoires. Alors, on voit les différents matériaux qu'on propose. Nous, on propose des gouttières. Alors, Inès plébiscite les gouttières rigides, mais nous, on a différentes propositions et ça reste au choix du client. Je veux dire, il y en a qui désirent des souples. On propose des souples en différentes épaisseurs, des doubles matériaux, comme il a été présenté avant. Donc, c'est un matériau qui est dur sur sa phase extérieure, qui va protéger de l'usure de l'émail, mais qui reste un côté souple à l'intérieur. Et cette phase souple, potentiellement transitoire, comme il était dit, elle permet une acceptation et une tolérance en première instance qui est intéressante. C'est un produit qui nous est assez régulièrement demandé. Et la rigide, qu'on a aussi en différentes épaisseurs. Et donc, tous ces 3 types de gouttières, on les propose en indenté ou non indenté. Dans ce cas de figure, là, on est face à un retour, une prescription du client qui nous demande de ne pas indenter, mais en parallèle, il prend l'empreinte de travail, l'antagoniste et un mordu. Okay, donc, nous, on va les couler, mais il faut quand même savoir qu'on ne va pas du tout les exploiter. On l'a vu au niveau de la réalisation, on va simplement thermoformer sur l'arcade qui est demandée. Donc, si c'est à la mandibule, on va thermoformer et on ne va pas du tout exploiter l'empreinte maxillaire et le mordu. Donc, du coup, c'est une contrainte qui a été prise, je dirais peut-être pour rien au niveau du patient. Et donc, une perte de temps pour vous et pour nous, on va réaliser un travail, des éléments qu'on ne va pas exploiter. Parce que on ne va pas pré-régler, nous, la gouttière. Même si vous choisissez une gouttière rigide, épaisse, si vous choisissez de non indentée, elle n'est pas mise en articulateur, elle est simplement thermoformée et le réglage il va se faire en phase clinique, pas au laboratoire. Et je vais juste encore reboucler sur 2-3 éléments ou des fenêtres d'ouverture qu'avait fait Inès. Effectivement, nous, on a tendance à préconiser aussi les gouttières effectivement pour les travaux de grosses restaurations et surtout les travaux implantoportés. Un travail implantoporté de grande étendue, effectivement, avec la perte de proprioception, il peut arriver qu'il y ait des casses. Et franchement, ça préserve quand même bien le travail, surtout sur des travaux comme ça qui sont onéreux pour le patient aussi. Et souvent, ce n'est pas un frein de réaliser une gouttière supplémentaire pour préserver le travail et c'est vraiment important, quoi. Donc, voilà au niveau de la fabrication. Tu as des choses à ajouter, Marion? Non. Non, ça va? Tout dit. Voilà. C'est tout dit. Bah, du coup, on peut passer aux questions. Je vois qu'il y en a déjà quelques-unes. Alors. Et du coup, j'en profite juste pour rebondir avant de passer sur les questions, mais effectivement, sur le fait d'indiquer pour les gros travaux d'emblée comme ça une gouttière, je trouve que c'est important de suivre le patient, c'est-à-dire vous venez faire votre contrôle dans un an, ça y est, tout est fini, on lui dit vous revenez dans un an, emmenez votre gouttière, ça ne coûte rien de le glisser au patient et ça va peut-être un peu plus résonner dans sa tête, parce que dans les chiffres, on estime qu'au bout d'un an, il n'y a que 20% des patients qui portent encore leur gouttière, même pour ceux qui avaient des douleurs. C'est vraiment un chiffre qui est très, très faible et je pense qu'il est de notre devoir de praticien de suivre le patient et de vraiment, voilà, on avait fait une gouttière, ça se passe comment avec? S'il dit que ça ne va pas, voilà, on pose les questions, on regarde ce qui se passe. Est-ce qu'on peut faire mieux? Est-ce que la gouttière s'est cassée? Peut-être aussi, puis il s'est dit, je ne la refais pas. Donc, voilà, c'est important de suivre le patient
dans sa Vaut mieux la globalité. gouttière que le bridge. Oui, oui, bah voilà, il vaut mieux qu'ils reviennent avec une gouttière cassée qu'avec un bridge cassé, c'est sûr. Et pour nous, au niveau technique, je voulais quand même faire aussi, on a des fois des praticiens qui nous demandent de réaliser un bridge et en même temps la gouttière. C'est très difficile pour nous au niveau laboratoire parce que le modèle, on va réaliser un modèle de conjointe qu'on va devoir fractionner, détourer. Alors même si des fois on est obligé de faire une double coulée pour essayer de replacer le travail dessus et thermoformer, mais c'est vraiment pas évident. En termes de précision, il est quand même préférable de poser le travail de conjointe en bouche, de prendre un alginate ou un silicone et de nous renvoyer, de le faire en 2 temps parce que, encore une fois, on cherche la précision et l'adaptation et ça, c'est moyen à faire. Même, c'est pas simple pour nous au niveau laboratoire. Et du coup, on a des problèmes pour thermoformer parce qu'on n'a pas des modèles en arcade. Du coup, le socle de la conjointe va nous... Ah bah oui, on va être limité pour avoir une gouttière précise. Ah bah ouais. Non, mais je vous rejoins complètement. Ça impose une petite séance supplémentaire pour le patient, c'est sûr, mais il faut faire les travaux correctement, quoi. C'est Oui, ce mais que qui vous peut, je dites. pense, s'inclure Ouais, dans une séance de contrôle. complètement, complètement. Alors, il y a une question, vous dites que la gouttière est prise en charge. Alors oui, d'un point de vue de sécurité sociale, ça se cote, le code c'est HBLD 018. On a fait une vidéo avec Cronceram, vous pouvez les retrouver sur ses réseaux sociaux, les réseaux sociaux de Cronceram, une vidéo qui résume un peu ce que j'ai dit tout à l'heure sur le bruxisme. Et le code est écrit dedans. HBLD 018, c'est le plan de libération occlusale. Il est pris à hauteur de 172,80 € pour une arcade. A priori, ce n'est pas limité dans le temps ou des trucs comme ça, mais voilà, c'est effectivement pris en charge pour le patient et c'est un des rares codes de la sécurité sociale. Si vous le faites en tiers payant, c'est la Sécu qui prend tout. Il n'y a pas de part mutuelle et trucs comme ça, c'est la Sécu qui prend tout. Quel matériau utiliser en cas de réhabilitation? Bon, a priori, c'est toujours le même en thermoformé, je pense. Le matériau, c'est Ercodan. Nous, on travaille avec les produits de chez Ercodan. Alors, pour les rigides, puisqu'on en parlait, c'est de l'Ercodur et le matériau, c'est du PETG. Alors, je vais vous faire grâce de la chimie du matériau, mais nous, on travaille avec des produits de chez Ercodan. Ok. Quels sont les réglages occlusaux à réaliser? Je ne connais pas le point de contact le plus distal possible du côté luxé. Alors, je ne comprends pas tout à fait le sens de la question. Alors, les réglages occlusaux, de toute façon, ça se fait avec des papiers articulés, des pinces de Miller. Le patient, on le fait fermer passivement dessus et puis en plus dynamique. Et techniquement, il faut qu'on ait des répartitions équilibrées, quoi. Il faut que sur toutes les faces postérieures prémolo-molaires, on ait quelque chose. Si on en a un petit peu en antérieur, c'est quand même mieux, c'est qu'on a vraiment bien équilibré. Ça évitera cette sensation un peu de béance pour le patient. Si on a d'emblée, quand on les coule comme ça, c'est vrai quand on les thermoforme comme ça, on a tendance à avoir des contacts complètement en distal sur les dernières molaires. Alors, c'est top pour réhabiliter, enfin pour soigner, entre guillemets, les problèmes articulaires quand on a des luxations réductibles. Mais effectivement, là, il faut les régler pour ça. On a souvent cette surocclusion quand on reçoit la gouttière. Mais d'ailleurs, je rebondis parce que des fois, on a des demandes. Il faut bien comprendre que quand on thermoforme, quand on disait elles sont lisses, elles ne sont pas 100% lisses. Elles sont lisses parce qu'elles ne sont pas indentées. Dans ce sens-là, on peut dire qu'elles sont lisses, mais elles vont quand même suivre le relief général des dents. Donc, on a quand même une gouttière. Il ne faut pas penser qu'on a un plan d'occlusion plat, vraiment plan. Ça va quand même suivre le relief. Donc, parce que le problème, c'est des matériaux où il est très difficile quand même de rajouter de la résine et souvent, la liaison est compliquée et ça ne tient pas bien. Et donc, du coup, ça, ce n'est pas des produits que nous, on fait. Non. Nous, le thermoformage, donc c'est nous, ça sera un thermoformage, comme dit, brut, si je puis dire, ou indenté. Mais je veux dire, ça ne sera pas des plans d'occlusion plats, faits en traditionnel, comme certains labos le faisaient. Moi, j'ai connu ça au début de ma carrière, où on mettait ça en articulateur, en vrai articulateur, on faisait un coffrage, on était poudre liquide avec de la résine ortho, et on venait régler ça sur articulateur. C'était aussi comme ça qu'on faisait les plaques de Hollet et toutes ces plaques-là.
Non, ça, dans le thermoformage, on le réalise pas ainsi, quoi. Ouais. Bah, c'est la question suivante, en fait. Enfin, la remarque plutôt suivante, c'est que la personne voyait peu de différence entre, sur l'image en tout cas qu'on avait mis pour le non indenté et la gouttière lisse, enfin la gouttière non indentée et indentée. Et c'est vrai, hein, c'est ce que vous dites, c'est qu'il y a effectivement déjà quand même des reliefs hein, avec la gouttière qui Oui, est mais ça se lisse. voit sur la photo, effectivement. Enfin, mais même si on avait mis l'antagoniste en place sur la photo, ça se serait mal vu, mais ça n'aurait pas été visuel. Par contre, il faut bien vraiment comprendre que pendant qu'elle est dans cette phase encore de haute température, ça va vraiment venir marquer l'occlusion. Alors, on peut le faire plus ou moins fort. On a une butée, on a aussi une tige incisive où on peut soit l'être légèrement indenté ou alors marquer. Il y a des praticiens qui veulent descendre au maximum. On a tout genre de demandes. Hein. Nous, on essaie on s'y à la adapte. demande du Mais quand praticien. on a une rigide de 3 mm qui est demandée avec une forte indentation, là, il faut comprendre qu'on arrive, nous, à chaud, quasiment à retrouver l'occlusion sur les incisives. Et là, mais par contre, un secteur molaire, ça fait un marquage profond dans le matériau. Et là, il y a un calage, il n'y a aucune possibilité pour le patient d'avoir des mouvements. Il est bloqué, quoi. Même avec une indentation légère, on arrive clairement à avoir un calage. On ne le voit pas bien, mais on est clairement calé au niveau de l'occlusion. Après, c'est sûr qu'il y aura un réglage à faire au niveau du fauteuil selon ce que veut faire le praticien. Oui, de toute façon, ouais, ça c'est certain. Donc la gouttière est-elle remboursée? Connaissez-vous le code CPAM? C'est ce que j'ai dit tout à l'heure, donc oui, c'est pris en charge. Il est vrai que si maintenant on est amené à faire plusieurs séances de réglage de cette gouttière, on peut au niveau des praticiens se dire qu'on ne s'y retrouve pas trop, parce que on va avoir juste des consultations, des choses comme ça. Ça peut être intéressant de proposer un devis au patient. Alors si c'est juste une gouttière de protection à la fin d'un traitement, bon, ça s'inclut quand même dans un gros traitement, mais si c'est vraiment juste pour ça qui vient, on peut proposer un devis avec cette gouttière-là qui va être prise en charge mais qui est présentée au patient, et une partie hors nomenclature de prise en charge et de bruxisme, en fait, hein, tout simplement, qui sont des choses qui peuvent être passées en hors nomenclature, sans que ça dépasse forcément de façon exorbitante, mais pour que les consultations, on puisse s'y retrouver, ça, il n'y a pas de souci, hein, ça se fait. Le bruxisme n'est pas une indication de remboursement. En tout cas, au DU d'Occluso, a priori, c'était censé être remboursé. Alors, je mets un petit point d'interrogation parce que je sais que ça dépend énormément des dentistes conseils. En Alsace, le dentiste conseil qu'on avait à l'époque du DU, je ne sais pas si ça a changé ou quoi, clairement c'était bon pour le bruxisme. Dans d'autres régions, on a entendu que c'était limité pour d'autres patients. Voilà, je pense que si vraiment il y a des interrogations sur la prise en charge, il vaudrait mieux se rapprocher du dentiste conseil pour vraiment avoir la réponse. Ensuite, dans quel cas utiliser la gouttière thermoformée et les gouttières en dur style résine transparente qu'on utilise en orthodontie? Je pense que ce n'est pas du tout la même résine. Excusez-nous, pas... on a eu des infos en direct. J'ai cru. Il n'y a pas de souci. On a perdu le fil. Pouvez-vous répéter la question? Oui. Dans quel cas utiliser la gouttière thermoformée et les gouttières en dur style résine transparente qu'on utilise en orthodontie? Donc, je pense que là, oui, on est sur vraiment deux matériaux différents pour deux indications différentes. Oui, ce n'est pas le même matériau. Hein. Non, et nous, de toute façon, ce sont des gouttières thermoformées qu'on réalise. Non, mais même en orthodontie, nous, on a un concept, là, je sors un tout petit peu du cadre du bruxisme, mais j'élargis un petit peu sur le thermoformage. Le thermoformage, nous, on fait aussi des gouttières, bien entendu, de fluoration, de blanchiment et aussi des aligneurs. Dans le concept que nous, on a défini comme, enfin, on l'appelait cheese, mais du coup, il y a effectivement, mais ce n'est pas les mêmes gouttières, le matériau est différent, le concept de fabrication reste le même, le thermoformage, mais derrière ça, c'est le produit qui va changer, quoi. Donc, ce n'est pas parce qu'il est transparent, mais c'est pas tout à fait. C'est des produits qui n'ont pas forcément la même élasticité, la même. Qui ne répondent pas aux mêmes besoins, quoi. Résine ortho, on reste quand même sur quelque chose de beaucoup plus rigide et souvent beaucoup plus épais aussi. Donc, ça dépend encore une fois de ce que veut réaliser le praticien et du traitement qu'il y a derrière. Mais une rigide en 1,5, c'est costaud déjà. Ouais.
Ouais, tout à fait. Ça me fait penser à une question, mais alors là, elle n'est pas posée, mais nous, on en a discuté il n'y a pas longtemps et je pense que ça peut être intéressant pour les gens. Les gouttières de bruxisme, quand il manque une dent, on en avait discuté, il me semble, et qui Oui. posait un gros souci parce que justement, il y a des risques de casse. Pour les faire, ce n'est pas évident. Donc, comment est-ce qu'on gère ça? De votre côté, vous nous demandez quelque chose en particulier ou comment ça se passe? Non, mais ça peut, le praticien peut demander, on peut inclure une dent. Ouais, il y a différentes questions. Ça dépend comment on prend le sens de la question. Oui. Ce qu'a dit Marion, c'est vrai. On peut inclure une dent. On a des demandes de gouttière avec une dent provisoire. Enfin, c'est une dent en fin de compte mise à l'intérieur. Donc ça, c'est faisable. Mais quand il y a une dent absente, par exemple, qui a un segment édenté, effectivement, c'est là qu'on parle des risques de casse. Ouais. Si on vient thermoformer tout simplement, le matériau d'empreinte, il va venir descendre comme ça dans l'édentement et il va se mettre en gros à plat. Mais là, quand le patient il va vouloir la retirer, effectivement, il peut casser. Nous, ce qu'on fait, on met une décharge comme un de cire qui est en fin de compte de la cire haute fusion qui résiste à la température de thermoformage. Et donc, du coup, la gouttière, elle va faire un pont. Elle aura une section en U. Et ça, mécaniquement, c'est beaucoup plus résistant, quoi. Oui. Donc, c'est comme ça qu'on compense l'édentement, quoi. Oui. OK. Et après, forcément, là, du point de vue plus clinique, si on arrive à restaurer l'édentement, c'est mieux aussi. Ça évitera, les demandes qu'on a avec des dents à l'intérieur, c'est souvent des praticiens qui vont poser plutôt des implants. Oui. Et ils veulent une gouttière parce que ils ne veulent pas forcément un provisoire parce que le provisoire, il peut potentiellement descendre et appuyer sur les tissus. Et en fait, en étant que dentoportés avec des dents à l'intérieur, et ils sont pas du tout mucoportés et ils préservent les tissus. Et ça, c'est des choix, c'est de là que viennent ces demandes particulières. Mais là, on n'est plus dans le bruxisme, hein, on est complètement. On est sur l'exploitation du système de thermoformage. Oui, complètement. Oui, non, mais c'est une façon d'exploiter les gouttières aussi pour le mainteneur d'espace, hein, finalement, c'est super. Du coup, posez-vous des thermoformages chez tous vos patients qui bruxent? À nouveau, du coup, oui. Alors, pour ma part, toujours du rigide, mais systématiquement thermoformé, oui. Il y a des gens qui demandent si le replay sera disponible. Donc oui, je le répéterai encore tout à l'heure, mais il sera redisponible. Quel est le tarif approximatif d'une gouttière chrome cérame? Avez-vous le droit de le dire dans ce webinaire? Oui, tout à fait. Voilà, 65,70 € pour une gouttière de bruxisme. Super. Serait-il possible de partager la présentation? Je vais leur demander s'ils peuvent envoyer peut-être le lien du c'est possible. C'est possible, super. En direct, oui. Pas de souci. La gouttière peut-elle être combinée avec un traitement ortho? Alors ça, c'est très compliqué. C'est un peu comme les dentures mixtes. C'est vraiment compliqué parce que ça voudrait dire qu'il faut refaire la gouttière hyper régulièrement. Mais quand je dis régulièrement, c'est même presque plus que tous les mois. Là, pour le coup, je pense que si on cote autant de gouttières, la Sécu va nous tomber dessus. Donc là, on risque d'avoir un souci. Et puis, quand bien même, on verrouille quelque chose qui est en train de bouger, c'est pas forcément une bonne idée. Et puis, avoir un bruxisme réactionnel en denture mixte, c'est quelque chose qui est connu. Donc, normal et qu'on peut laisser. Alors, par contre, j'arrive pas à retrouver où j'étais dans ce fil. Il y a eu plein de questions. Orthofixe. Et puis en plus, quand bien même thermoformé, je pense, sur des bagues, ça doit être compliqué. C'est pas possible. Oh oui. Si, on va pouvoir thermoformer, mais on n'arrivera plus à le sortir du modèle. Oui, et le patient non plus. On n'essaiera même pas chez lui, on n'ira pas jusqu'à. Il faudrait être en souple à la rigueur, mais. Oui, double matériau. Et du coup, ça engendre d'autres problèmes, quoi. Oui, même double matériau, il n'y a pas assez d'épaisseur. La souplesse sera pas. Il faudrait qu'on découpe au-dessus des bagues. On ne sera pas forcément appliqué non plus. Et ça semble derrière, les cerclages et tout vont quand même être un frein, vraiment un frein. Mais sinon, on ne pose pas de bague et on part sur du cheese. Ouais. Oui, c'est sûr. C'est vu que les gouttières sont quand même assez rigides dans les aligneurs. C'est vrai que ce n'est pas la gouttière de bruxisme comme on l'entend, mais c'est vrai que ça fait le job. Donc oui, tout à fait.
Quelqu'un souligne qu'il y a quand même le prix du modèle numérique en plus si jamais c'est en empreinte numérique. Je pense que non. Non, pas chez nous pour les gouttières. Voilà, et du coup, la réponse est là. Et quand bien même ça pourrait être facturé, quand bien même ça serait facturé, et ce qui est logique parce que c'est du travail, je pense que c'est quelque chose, comme je vous ai dit tout à l'heure, on peut faire un forfait au patient pour lui expliquer que sa prise en charge peut prendre déjà au moins 2 rendez-vous avec l'empreinte et la pose, qu'il y aura des réglages et on peut faire une petite partie en nomenclature pour compenser ça, il n'y a pas de souci. C'est quand même un travail prothétique qu'on propose aux patients. Voilà. Numérique, on garde des fichiers aussi. S'il y a un souci de gouttière qu'il faut à nouveau réaliser, on a les fichiers au laboratoire. Il suffit de ressortir l'empreinte. On peut imprimer un modèle n'importe quand. Il y a aussi un avantage. Oui, c'est un gros avantage. Et ça me permet de rebondir que les gouttières de bruxisme, en général, alors même si elles ne cassent pas, donc tant mieux, c'est quand même bien, seront quand même à renouveler parce que les dents, ça bouge toute la vie. Et on le sent quand on porte une gouttière de bruxisme, je parle en tant que vécu, mais au bout d'un moment, au bout d'un certain nombre d'années, on sent que ça commence à serrer sur les dents, que voilà, c'est plus aussi passif que ce que c'était au début. Et d'où l'intérêt de vraiment suivre le patient, lui demander comment ça se passe avec sa gouttière. S'il vous alerte sur le fait que c'est devenu inconfortable alors qu'avant ça allait, il faut refaire la gouttière. Vraiment, ça évitera des soucis par la suite. De toute façon, ça s'use quand même assez. Nous, on le voit des fois sur des retours. De toute façon, chez nous, elles sont garanties 6 mois, les gouttières. Ok. C'est bon à savoir, effectivement. Ouais, c'est qui bruxe fort, le patient. Voilà, je crois qu'on a fait le tour des questions. Je ne sais pas si vous aviez encore quelque chose à rajouter qui vous serait venu, peut-être. De notre côté, non, pardon. Non, je pense qu'on a quand même déjà balayé. Bon. Après, nous, on reste toujours à dispo. Et pour les gens qui auraient des questions techniques, qui n'hésitent pas à appeler le laboratoire. Ils trouveront réponse à leurs questions. On a toute une équipe qui est là et pour répondre et pour conseiller à notre niveau. C'est parfait. Du coup, en plus, on est pile dans les temps. On avait dit jusqu'à 19h. C'est super. Il y a juste une dernière remarque qui dit que les conseils dentistes devraient s'accorder d'une région à l'autre. C'est vrai que c'est différent d'une région à l'autre. Les gens vous remercient pour la présentation et ils demandent juste une dernière chose, si vous faites des gouttières pour les sportifs. Oui. Voilà. Oui, mais encore une fois, en différents... Pardon, je veux pas... mais oui, en différentes épaisseurs aussi. Voilà. Alors, il existe différents types de protège-dents sur le marché. Nous, du coup, on le fait qu'au maxillaire avec indentation de la mandibule. Parce que je sais qu'il existe aussi des protège-dents qui relient le haut et le bas avec une fenêtre pour respirer entre les deux. Ça, nous, on ne le fait pas. Ils existent les épaisseurs double couche et triple couche. Ouais, double et triple couche, c'est-à-dire que c'est soit du 2 plus 2 mm, soit du 2 plus 4 mm avec une couche rigide prise au milieu de 0,8 mm. Donc, en fin de compte, après, tout dépend de l'âge du patient. C'est sûr qu'on ne va pas mettre un 2 plus 4 à un jeune garçon qui fait du sport. Et après, le type de sport, quoi, entre du volley ou du hand et de la boxe, on ne va pas faire le même, quoi. Après, on a essentiellement du blanc parce que ce qui se passe, c'est qu'aujourd'hui, une boîte, c'est minimum 5 plaques de couleurs. Donc, on ne peut pas. Il existe beaucoup de couleurs sur le marché. Aircodan, ils ont tout un choix, que ce soit multicolore. Il y en a qui font même les drapeaux de tous les pays. Mais nous, on a choisi quelque chose de neutre, de blanc. Après, si maintenant il y avait une demande de plusieurs gouttières, on pourrait acheter des boîtes. Mais pour une gouttière, on ne va pas acheter forcément une boîte de 5. Mais après, s'il y a plusieurs demandes, oui, on peut s'adapter. Nous, il n'y a pas de frein, quoi. Ça a un avantage quand même, le blanc, c'est que si le patient il saigne, ça se voit mieux. Oui, c'est une manière de voir les choses. On sort du cadre. Mais là, du coup, attention à l'empreinte pour les protège-dents parce que là, ça tolère encore moins.
Oui. Parce que le protège-dents ne s'arrête pas dans la zone dentaire. Il va vraiment redescendre aussi vers le vestibule, parce que ce qu'il faut, c'est aussi préserver des fractures de racines. Et donc, du coup, là, il nous faut vraiment un enregistrement complet du fond du vestibule. Et si on ne l'a pas, là, on est souvent obligé de demander une reprise d'empreinte. Ok. Bon, bah, du coup, je pense qu'on a fait tout le tour. Et ben, écoutez, je vous remercie beaucoup tous les deux d'avoir été là parce que c'est assez intéressant de faire des choses entre dentistes et prothésistes, je trouve, d'avoir les points de vue de tout le monde et de savoir comment ça se passe de A à Z pour le travail. C'est vraiment chouette. Donc, merci David et merci Marion. Merci à tous d'avoir suivi le webinaire. Donc, effectivement, il sera disponible en replay. Le lien va vous être envoyé demain dans la journée et il sera disponible sur les réseaux sociaux de Chrome Ceram. Il y a également un livre blanc qui a été fait sur le bruxisme par le docteur Lashkar. Si vous souhaitez y accéder pour le recevoir, ça se passe sur le site de Chrome Ceram aussi. Normalement, c'est directement depuis la page d'accueil. Et sinon, vous pouvez vous adresser vers eux pour avoir des infos complémentaires. Donc voilà, écoutez, je vous remercie à tous en tout cas. Et puis je vous souhaite à tous une très bonne soirée. Et si vous avez des questions, n'hésitez pas à nous contacter. Moi, je suis aussi accessible sur les réseaux sociaux sous le nom de Dr M sur YouTube ou bien sur Instagram. Donc n'hésitez pas si vous avez des questions. C'est avec grand plaisir pour échanger. Voilà. Et écoutez, je souhaite une très bonne soirée à tout le monde. Merci. Merci. Merci beaucoup.